Iawn, wel, recap bach te o beth sydd wedi arwain ni at y darn yma. Os chi'n cofio, wythnos diwethaf wnaethon ni edrych ar Dafydd nawr yn teithio i Ceila, lle oedd dan ymosodiad ar y pryd gan y Philistiaid, y gelyn mawr, a dyma fe'n newid agwedd calon. A dyn ni'n gweld hynny fod pan i ni wir yn edifeiriol, pan i ni wir yn cael ei newid yn y galon, mae'n arwain at newid allanol, nid yn unig yn fewnol. A beth mae hynny'n golygu te? Wel, i ni'n gweld yn henod 23 fod Dafydd nawr yn ceisio Duw, fod e'n ymofyn, gofyn wrth yr arglwydd trwy'r amser. Oedd e nawr yn dymuno gwybod bod beth yw ewyllus Duw drosto, nid jyst beth yw ewyllus i drosto i'n hunan. So lle cynt oedd e'n mynd off, fi eisiau bara, fi eisiau cleddyf, fi eisiau wneud beth i fi moyn wneud, nawr mae'n ceisio yr arglwydd. Mae'n newid wedi bod. Yn ei galon mae e'n ôl lle dyle fe fod. A mae hynny oherwydd fod yr arglwydd wedi cwrdd â fe, lle oedd e yn ei wendid yn y lle cyntaf trwy ras. A oedd y salmau oedden ni wedi edrych arno, os chi'n cofio spel yn ôl nawr, yn dangos hynny i ni. A felly dychmygwch nawr, mae Dafydd yn ôl, ond mae dal yn y sefyllfa yma, lle nawr mae e'n Ceila, mae wedi costio iddo fe, mae Saul wedi dod ac mae'n gwybod lle mae e. Mae e mewn trap mewn gwirionedd, mewn rhyw fath o, mewn lle heb lot o exit points, strategic exit points yn ni'n gweud wrth ystratha. Ac felly mae e'n i weld yn stuck, ond mae'r arglwydd yn darparu ac yn trefnu ffordd iddo fe i gael mas. Ond dychmygwch sut mae Dafydd yn teimlo, achos faint o weithiau nawr ni wedi darllen am Saul yn dod ar ôl Dafydd, Dafydd yn dianc, Dafydd yn gorfod cuddio, ac yr un cylch yn digwydd. Mae wedi bod yn digwydd ers sbel erbyn hyn. A gallwch chi ddychmygu falle bod Dafydd yn dechrau teimlo'n reit flinedig, yn reit fed up gyda'i sefyllfa. Fod e hyd yn oed falle yn dechrau gofyn, wel arglwydd, ydw i byth yn mynd i fod yn frenin? Ydw i byth yn mynd i gyrraedd lle ti'n dweud i fi'n mynd i gyrraedd? Achos cyhyd ydw i'n y cwestiwn, y cwbl dwi'n gallu gweld yw bod fi'n dianc ac yn dianc. Dwi'n dod yn escape artist ardderchog, ond nid yna beth sydd i'n alw fi'n neud. Allwch chi ddychmygu fod e'n teimlo rhwystredigaeth, fod e'n dechrau ofni. Ydw i byth yn mynd i gael mas o'r twll yma, mas o'r ogofau yma. Ac i mewn i hynny, mae'r arglwydd yn darparu. A mae'n darparu ddechrau trwy anfon ffrind, trwy anfon brawd, trwy anfon rhywun o'r enw Jonathan. A ni wedi cwrdd â Jonathan o'r blaen. Jonathan yw mab Saul. Ac os ewn ni nôl nawr i benod 23, edrychwch ar adnod 16 ymlaen. Tra mae e yn effeithwch syth, yn cuddio, mwy na thebyg yn teimlo, yn ofnus, yn teimlo'n rhwystredig, ddim yn gallu gweld pen draw dibenion Duw. Mae Jonathan yn dod mewn i'r darlun. A dyma beth i ni'n clywed. Aeth Jonathan draw i Croes at Dafydd. Mae'n bwysig gweld beth sy'n digwydd fan hyn. Mae e yn mynd i galonogi ei ffrind Dafydd. Mae e'n mynd i ddod â cymorth. Pam? Pam fod e'n mynd? Mae e nawr yn fodlon roi ei fywyd e mewn risg mwyn helpu ei ffrind Dafydd. Dychmygwch hynny. Dychmygwch beth wedi digwydd os fydde Saul wedi ffindo mas fod ei fab ei hunan wedi mynd i'r diffeithwch i annog Dafydd. A dychmygwch beth wedi digwydd os bydde byddin Saul wedi dod i ymosod pan oedd Dafydd yna. Oedd e'n risgo ei fywyd, yn mynd at nemesis ei dad ei hunan. A nid yn unig hynny, mae'n ddiddorol nag yw e, mae e'n dod o hyd i Dafydd. Dyw Saul ddim yn dod o hyd i Dafydd, ond mae Jonathan yn. Mae e'n ffindo fe'n syth. Mewn geiriau eraill, mae Duw fan hyn, tu ôl i'r cyfan, yn gyntaf yn rhoi bwrdwn ar galon Jonathan, mwyn iddo fe fynd at Dafydd. Sut mae fy mrawd Dafydd yn gwneud? Tybed sut mae hi arno fe?
Mae siŵr bod e'n stryglo, mae siŵr bod e'n unig, mae siŵr bod e'n teimlo yn rhwystredig. Beth allai wneud i helpu? Sut allai gynorthwyo fy mrawd? A'r peth cyntaf mae'n neud yw mae'n mynd ato fe. Dyw e ddim yn dweud, wel, mae Dafydd yn gwybod lle ydw i, gallai ddod ata i os mae e moyn. Na. Oherwydd fod Bwrdwn y cariad gyda fe tuag at ei frawd Dafydd, mae'n mynd at Dafydd. Cyfrif y gost i fynd ato fe. Hynny yw, mae'n efelychu beth mae Crist wedi wneud wrth gwrs. Mae wedi gweld ni yn ein angen ni, a mae wedi dod ato ni. Dyw e ddim wedi dweud, wel, os maen nhw eisiau help gen i, maen nhw'n gwybod lle ydw i. Achos maen nhw'n gwybod, mae Iesu'n gwybod allwn ni ddim i gyrraedd e, allwn ni ddim cyrraedd y nefoedd. Mae angen bod e'n dod lawr i'n lefel ni. Yn yr un ffordd fan hyn, mae Jonathan yn rhyw fath o gysgod o Grist yn mynd at yr un sydd yn wan. Peidiwch a di-ystyru mynd a sefyll gyda'ch brodyr a chwiorydd pan maen nhw mewn trafferthion, pan maen nhw mewn pydew, pan maen nhw mewn sefyllfa lle dyn nhw ddim yn gweld pen draw dibenion neu pwrpasau Duw, a maen nhw'n stryglo. Mae Dafydd yn unig, mae Dafydd yn ofni, mae Dafydd yn rhwystredig. Mae Jonathan yn mynd ac yn sefyll gyda fe. Ond nid dyna'r peth pwysica mae Jonathan yn gwneud. Y peth pwysica mae'n gwneud yw mae e'n cynorthwyo Dafydd i gael ei atgyfnerthu yn niw. Mae'n bwysig, mae'n dweud, yn yr adnod 16, aeth Jonathan fab Saul draw i Hores at Dafydd a'i galonogi trwy Dduw. Nid calonogi fe trwy beth mae yn mynd i wneud, neu beth sydd gyda fe i'w gynnig, ond trwy Dduw. Mae beth mae hwnna'n golygu. Sdim rhaid i ni ddyfalu beth mae'n golygu, achos i ni'n clywed beth mae'n dweud wrtho fe. Beth mae'n gwneud yn syml yw mae'n pwyntio Dafydd yn ôl at Dduw, at air Duw, at addewidion Duw. A dyw e ddim yn revolutionary o gwbl beth sy'n digwydd fan hyn. Y cwbl mae'n gwneud yw pwyntio fe nôl at be mae Dafydd yn gwybod yn barod, ond mae wedi cael ei dentio i anghofio neu colli golwg ar hynny. A dyna'n aml yw ein problem ni, ynddo fe? I ni'n gwybod y gwir, yn ddofn lawr yn ein calonau ni'n rwle, ond i ni wedi colli golwg. Mae walle wedi mynd i gefn ein pennau ni yn lle ffrynt ein pennau ni. A mae angen cael ein atgoffa o air yr arglwydd. Be mae'n dweud wrth Dafydd? Mae'n dweud wrtho fe, adnod 17, paid ag ofni, ni ddaw fy nhad Saul o hyd i ti. Pam mae'n gweud hynny? Mae Jonathan wedi dod o hyd iddo fe. Pam na fydde Saul yn gallu dod o hyd iddo fe? Byddi dyn frenin ar Israel a mina'n ail i ti, ac y mae fy nhad Saul yn gwybod hynny'n iawn. Dyna mae'n dweud yn syml. Na, mae'n bwysig bod ni'n gweld fan hyn beth mae'n dweud. Dyw e ddim just yn defnyddio rhyw fath o eiriau gwag a dweud, paid â poeni bydd popeth yn oce. Mae'n gallu bod yn reit annoying neu gweld, sy'n ni'n onest, a mae rhywun yn dod wrth yn ochr ni ac yn dweud, sy'n eisiau ti boeni? Bydd popeth yn oce. Os sy'n ni'n onest, mae hwnna'n gallu bod yn rhwystredig iawn. Ond nid dyna beth mae Jonathan yn dweud. Mae yna sail dros beth mae'n dweud. Pam bod e'n dweud dyw Saul ddim yn mynd i ddod o hyd iddo fe? Pam bod e'n dweud bod e'n mynd i fod yn frenin? Oherwydd fod Duw wedi gaddo hynny. Oherwydd fod Duw wedi ei eneinio fe. So beth mae Jonathan yn gwneud yw, mae'n pwyntio fe nôl at Dduw ac yn dweud, edrych beth mae Duw wedi dweud. Edrych beth mae Duw wedi gaddo. Dyna beth sy'n mynd i ddigwydd. Oherwydd fod yr arglwydd wedi dweud, mi fydd e'n digwydd. Oherwydd fod yr arglwydd wedi gaddo, mi fydd e'n digwydd. Paid â phoeni. Mae Duw in charge. Mae Duw wrth y lliw. Mae Duw yn sofran. Mae Duw yn cyflawni bwrpasau. Dwi'n gwybod bod hi'n anodd nawr. Dwi'n gwybod bod ti ddim yn gallu gweld sut ti'n mynd i fynd o'r ogof yma yn effeithio'ch syth, yr holl ffordd i fod yn frenin draw fyna. Dwi ddim yn gallu falle gweld sut mae hwnna'n mynd i gael ei gyflawni. Ond dwi ddim angen gweld. Cwbl mae angen gwneud yw ymddiried yn yr arglwydd. A mae'n hyfryd. Dyna yn syml iawn beth mae Jonathan yn gwneud. Sefyll gyda Dafydd a pwyntio fe at wirioneddau gair Duw.
A chi'n gwybod y peth gorau allwn ni wneud dros ein gilydd fel brodyr a chwiorydd yn y ffydd yw hyn. Pan mae pobl yn stryglo i allu gweld dibenion pwrpasau Duw. Pan mae pobl yn stryglo i allu gweld sut mae Duw yn mynd i gyflawni ei addewidion yn ein bywydau ni. Pwyntio nhw at yr hyn mae Duw wedi galw. Pwyntio nhw at natur Duw, cymeriad Duw, ffyddlondeb Duw. Ac yn sgil hynny, dyn ni'n gallu dweud, peidiwch a phoeni. Bydd e'n okay. Ond mwyn gallu gwneud hynny, mae'n rhaid i ni wybod beth yw'r addewidion, nag oes e? Mae'n rhaid i ni wybod beth mae Duw wedi gaddo. Chi'n gweld, mae Jonathan wedi cerdded gyda Dafydd yn barod. Mae'n gwybod beth mae Duw wedi gwneud. Mae'n gwybod fod Duw wedi eneinio Dafydd. Dyna pam mae gyda fe sicrwydd. Ac felly, mae'r un peth yn wir i ni. Mwyn i ni allu camu mewn i sefyllfa, brawd a chwaer a cerdded gyda nhw, mae rhaid bod ni'n adnabod nhw, nabod i sefyllfa nhw. A nid yn unig hynny, mae rhaid bod ni'n adnabod gair Duw ac addewidion Duw fel bod ni'n gallu cymhwyso nhw i'r sefyllfa yna. Dwi'n rhoi esiampl i chi. Os oes rhywun yn sal, a bod ni'n sefyll wrth i ochr nhw ac yn dweud, paid o phoeni, bydd popeth yn iawn, wneith Duw wella ti. Dyn ni ddim yn pwyso ar addewidion Duw, achos does na ddim addewid yn y Beibl sydd yn dweud pan dyn ni'n sal bydd yr arglwydd yn ein gwella ni. Does na ddim. Mae yna lot o bobl yn marw o salwch. Ac os dyn ni'n meddwl fod ni'n gallu dod mewn a dweud rhyw addewid wrth rhywun, rhyw addewid gwag fel yna, fel petai ni gyda awdurdod y Beibl, i ni'n anghywir wrth gwrs. I ni'n yn tynnu gair Duw i lawr, i ni'n gwneud celwydd o air Duw. A felly mae mor bwysig bod ni'n gwybod beth mae'r arglwydd yn ei addo. Beth mae'r arglwydd yn ei addo pan dyn ni'n sal? Wel, y bydd e gyda ni. Y bydd e'n eneidio ni yn ei ddwylo fe. Y bydd e'n parhau i'n bendithio ni. Ac bod pob peth sydd yn dod ar ein traws ni gyda phwrpas. Pwrpas daionus yr arglwydd yn y pen draw. Ac felly, mae yna addewidion, mae yna gysur, mae yna bethau allwn ni rannu, ond mae rhaid bod ni'n adnabod y gair mwyn gallu ei cymhwyso nhw. Ac yn ola am y pwynt yma, mae'n bwysig hefyd wrth i ni ddarllen y gair, wrth i ni dderbyn gair yr arglwydd, bod ni'n meddwl nid yn unig yn hermau bod hwnna'n addas ar ein cyfer ni, ond tybed all y gair yna fod yn anogaeth i rywun arall, i frawd neu chwaer arall. Ni'n gallu meddwl yn reit unigolyddol yn aml ag i ni. Mae'r arglwydd yn siarad gyda fi. Ond pwy a wir fod yr arglwydd yn siarad gyda ti mwyn i ti siarad gyda rhywun arall? Nid bod e ddim yn siarad gyda ti, ond bod e'n siarad gyda ni trwy yr unigolyn yna. Dyna sy'n digwydd fan hyn. Mae'r arglwydd wedi siarad gyda Jonathan i'w achosi fe i fynd at Dafydd. Mae'r arglwydd yn gallu'n defnyddio ni i lefaru at rai eraill. Rhai falle sy'n stryglo i glywed llais Duw ar y foment yna. Rhai falle sy'n stryglo i droi. Rhai sy'n teimlo mewn pwll falle mewn pydel. Gweddiwch dros eich gilydd, gweddiwch i'r arglwydd i ddyfnhau clymau ein perthynas ni fel bod ni'n adnabod ein gilydd ac yn gallu sefyll gyda'n gilydd mwyn iddyn nhw gael nerth yn yr arglwydd. Nid chi sy'n ei nerthu nhw, yr arglwydd sy'n ei nerthu nhw, ond ni allwn ni fod yn sianel i'w cyfeirio nhw at Grist, at addewidion Crist, at air Crist. Ac yn ola ym Mhenod 23, mae'r arglwydd yn cymryd drosto. Mae'r benod yn gorffen nawr, mae Dafydd yn siff, a mae pobl siff, dychmygwch hyn, maen nhw'n tattletales. Mae nhw nawr yn mynd at Saul ac yn dweud, hei, Saul, mae Dafydd yn cuddio yn siff. Dafydd ddim wedi gwneud unrhyw beth i bobl siff, ond dyna sy'n digwydd. A mae Saul nawr yn mynd eto, gret, diolch, mae Duw wedi trigarhau wrtho fi. Achos mae Dafydd, chi'n gwybod beth mae Dafydd yn super cyfrwys. Chi'n gwybod beth sy'n digwydd fan hyn? Mae Saul yn darlunio rhywbeth i ni o beth mae Satan yn gallu bod fel. Ym Mhenod 23, os wnewch chi edrych ar y dar, mae'n ddiddorol iawn. Mae'n dweud yn adnod 21, bendigedig fyddwch gan yr arglwydd am i chi drigarhau wrthyf. Ewch yn awr a gwneud yn sicr eto, ceisiwch wybod a gwylio i lwybrau,
llwybrau Dafydd yw hwnna, a phwy a'i gwelodd yno, dywedir wrthyf ei fod yn un cyfrwys iawn. So mae Saul nawr yn ymddangos fel bod yn good guy, a bod Dafydd yn ddyn drwg. A beth mae'n dweud, pobl syff, chi wedi bod mor neis, mor drigarog tuag ato'i. Achos chi ddim deall pa mor gyfrwys yw Dafydd. Be mae'n gwneud yw mae'n twistio'r gwirionedd, twistio'r sefyllfa, yn gwneud i Dafydd edrych fel yr un drwg, yr un sydd yn ceisio drygioni. Ond mewn gwirionedd, fe yw'r un sydd yn dod ar ôl Dafydd wrth gwrs. Oedd yn atgoffa fi o Herod. Chi'n cofio Herod gyda Iesu? Yn dweud, dwi eisiau chi ddweud wrtho fi pan ydych chi'n dod o hyd i Iesu, fel bod fi hefyd yn gallu mynd i'w addoli fe. Ond oedd dim bwriad gyda fi neu hynny o gwbl, oedd eisiau lladd wrth gwrs. Mae'r un drwg yn gallu ymddangos yn un peth, ond mewn gwirionedd mae'n rhywbeth arall. A felly mae Dafydd yn cael rhybudd gan Dduw ar ddiwedd pennod 23, a mae e'n dianc, ac nid yn unig hynny, mae Duw yn cymryd drosto yn yr ystyr bod e'n anfon nawr Philistiaid i ymosod yn erbyn Saul. So beth sy'n digwydd, wrth i, chymygwch nawr, mae Dafydd fan hyn a mae Saul fan hyn, mae Saul yn dod yn agosaf, just wrth iddo fe gyrraedd, bron a'i ddalem mae'n dweud, reit wrth gyrraedd Dafydd, mae'n cael neges. Mae'r Philistiaid wedi dod i ymosod. Mae rhaid i ni fynd nôl i warchod Israel. Unwaith eto, nid cyd-ddigwyddiad yw hwnna, ond Duw ddigwyddiad. Duw ar waith yn cadw Dafydd fel mae e wedi gaddo. Unwaith eto, mae'r arglwydd yn gwybod beth mae e'n gwneud. Nawr, pennod 24. I fynd nôl at cyflwr calon Dafydd. Dychmygwch sut mae Dafydd yn teimlo. Mae'n dal yn dianc. Mae wedi cael y neges yma gan Jonathan i ddal ati i ymddiried yn addewidion Duw. A nawr mae'n ffindio hunan yn cuddio mewn ogof arall, yn Engedi, a mae Saul yn dal i chwilio amdano fe. Ac mae hwn yn ddarn eitha doniol o'r hanes, fi'n meddwl, wrth i Saul fynd a chwilio am Dafydd, mae'n gwneud beth mae pawb yn gorfod wneud, mae'n mynd i'r tŷ bach. Mae'n gorfod cael pit stop bach, mae'n gorfod mynd i'r tŷ bach. Mae'r Beibl yn rhoi e mewn ffordd diddorol iawn, esmwytho i gorff, relieve himself. Mynd i'r toilet yw hwnna, dros dim ffordd o guddio hwnna. Mae'n mynd i'r tŷ bach. A felly mae'n mynd i'r ogof yma sydd ar ei bwysau, digwydd bod, ac yn mynd i'r tŷ bach. Ond beth dyw e ddim yn gwybod yw, yn yr ogof yna, mae Dafydd a'i filwyr yn cuddio. So chi ddychmygu'r sefyllfa, mae Saul nawr reit o flaen Dafydd. Y cyfle perffaith o'r olwg allanol, i Dafydd i allu cymryd bywyd Saul. Mae wedi cael i gymryd oddi ar ei fyddin, mae arbenni hunan yn yr ogof yma, bydde neb yn gwybod. Mae gyda Dafydd help i filwyr gyda fe, mwy na thebyg rhyw 400 o filwyr erbyn hyn. Mae'r amser wedi dod i ladd Saul. Allwch chi ddychmygu pam mae'n dod i'r casgliad yna. Mae'r sefyllfa'n gosod i hunan o'i flaen fel petai. A mae'r dynion sydd gyda fe yn teimlo union yr un peth. Os chi'n sylwi, mae'r gwir yn dweud wrtho fe, dyma ni, dyma'r amser. Adnod 4, meddai gwir Dafydd wrtho, dyma'r diwrnod y dywedodd yr arglwydd y byddai'n rhoi dy elyn yn dy law. Dyma ni, this is the day, this is it. Mae eisiau lladd Saul. Byddwch yn ofalus pwy chi'n gwrando arno. Byddwch yn ofalus pwy chi'n gwrando arno. Achos os fydde Dafydd wedi gwrando ar ei ddynion, bydde fe wedi gwneud camgymeriad mawr. Maen nhw'n dweud rhywbeth, dyma'r diwrnod, y soniodd yr arglwydd amdano, pan fydde'n rhoi Saul yn dy law. I rai o chi sydd wedi bod yn mynd trwy cyntaf Samuel, ydy'r arglwydd erioed wedi dweud hynny? Na. Dyw'r arglwydd ddim wedi dweud y bydd Saul yn cael ei roi yn llaw Dafydd. Beth mae'r arglwydd wedi dweud yw y bydd yn cael ei ddisodli fel brenin. Chi'n gweld eto, mae mor bwysig bod ni'n gwybod beth mae Duw wedi dweud. A'r wers fan hyn i ni wybod beth yw addewidion Duw, achos mi oedd Dafydd yn gwybod.
Dyma eneiniog Duw mae'n dweud. Dyma'r brenin eneiniog. Dwi ddim i fod i gyffwrdd a brenin eneiniog Duw. Pwy ydw i wneud hynny? Ond cyn hynny, mae e'n bod yn fyrbwyll. Mae'n gwneud rhywbeth dyle fe ddim di gwneud. Mae e'n mynd a mae e'n torri cwr neu cornel, darn bach o gornel, mantell neu gwisg special y brenin i ffwrdd. Ac oedd hwnna'n sarhad, oedd hwnna'n insult i'r brenin. Dyle fe ddim wedi gwneud hynny. Ond yn ddiddorol, wrth iddo fe wneud hynny, dyma'r arglwydd yn camu mewn. Mae'n camu mewn trwy gydwybod Dafydd. Mae gydwybod e'n pigo fe. A mae'n dwy'n i gof fel petai beth sydd i fod digwydd. So sylwch, adnod 5, neu yn un ôl i ail hanner adnod 4, cododd Dafydd yn ddistaw a thoro'r gwr y fantell oedd am Sôl. Ond wedyn pigodd cydwybod Dafydd ef am iddo dorri cwr mantell Sôl. A dywedodd wrth ei ddynion, yr arglwydd am gwared rhag i mi wneud y fath beth i'm harglwydd, eneiniog yr arglwydd, ac estyn llaw yn ei erbyn oherwydd eneiniog yr arglwydd yw. A felly mae e'n cael ei atgoffa. Hang on. Chi wedi bod yn y sefyllfa yna? Chi ar fin neu yng nghanol gwneud rhywbeth a mae'ch cydwybod chi'n cael ei bigo. A chi'n sylw, hang on. Sa'i fod i wneud hyn. Mae hyn yn wrong. Mae'r arglwydd yn trigarhau wrtho fe. Cyn i bethau fynd yn rhy bell. A mae e'n gwrando ar yr arglwydd yn lle gwrando ar ei ddynion. Gallai wedi gwrando ar y milwyr a dweud, na, mae hwn yn ei sens. Mae popeth yn ei sens o'r olwg allanol. Ond na, mae'r arglwydd yn dwy'n i gof yr hyn sydd yn bwysig, yr hyn sy'n plesio yr arglwydd. Ac yn lle bod e nawr yn mynd o flaen yr arglwydd ac yn cymryd materion i'w ddwylo ei hunan, mae e'n gadael i'r arglwydd i wneud y gwaith. A falle bod hwnna yn rhywbeth chi'n gallu uniaethu gyda. Fi'n gobeithio bod e. Bod chi wedi bod mewn sefyllfa lle chi'n aros i'r arglwydd, aros disgwyl wrth yr arglwydd, falle i gyflawni ei bwrpasau, neu yn disgwyl i'r arglwydd i wneud yr hyn mae'n gaddo i ni'n y gair. Ond falle bod chi ddim wedi derbyn rhyw heddwch am ryw sefyllfa eto, neu bod rhyw sefyllfa ddim wedi cael ei gyflawni eto. A chi'n teimlo'n rhwystredig fel Dafydd. Y temtasiwn yw i gymryd materion i'n dwylo ein hunain. I wneud pethau yn ein nerth ein hunain, i fynd o flaen yr arglwydd. Ond nid dyna beth ni'n cael ein galw i wneud. Ni'n cael ein galw i ddisgwyl wrth yr arglwydd, i ymddiried yn yr arglwydd. Chi'n gweld weithio, ni'n gallu edrych ar y darnau yma lle mae Samuel, lle mae Dafydd yn yr anialwch a meddwl dim ohono fe. Fel petai hwnna jyst yn rhyw fath o filler yn y stori. Na, mae'r arglwydd yn gosod Dafydd yn yr anialwch, yn dysgu Dafydd sut i ymddiried ynddo fe. Ac ym mhob achos lle mae Dafydd yn cael ei achub, ei gadw rhag Sôl, mae nerth Duw unwaith eto yn cael ei amlygu i Dafydd. Mae dibyniaeth Dafydd ar yr arglwydd yn lle nerth ei hunan yn tyfu. Mae'r anialwch yn dda yn y pen draw. Dyw e ddim yn neis ar y pryd, ond mae e'n dda. Mae'n anodd i Dafydd weld hynny nawr, ond mae'r anialwch yn paratoi Dafydd. Mae yna adegau yn bywydau ni lle byddwn ni'n wynebu anialwch, lle mae'r arglwydd yn tynnu pethau oddi arno ni mwyn ni'n dysgu ni'n gorfodi ni i bwyso arno fe. Ydyn ni'n mynd i ymddiried, neu ydyn ni'n mynd i drio neud pethau nerth ein hunain i drio cael ein hunain mas o'r anialwch yna. Dyna'r cwestiwn mawr. A'r alwad yw i ni ddilyn Dafydd wrth gwrs, ymddiried yn llwyr, yn ffyrdd ac yn ewyllus yr arglwydd. Chi'n gweld oherwydd fod yr arglwydd ar waith yng nghalon Dafydd, mae'n dwy'n i gof. Hang on, ydy'r sefyllfa yma'n iawn? Beth mae Duw yn dweud? Mae Duw yn dweud fi beidio cyffwrdd eneiniog Duw, felly dwi ddim am wneud e. Fod pob rhan corfforol ohono fi eisiau lladd Sôl fan hyn.
dwi ddim yn mynd i wneud e. Dwi ddim yn mynd i gymryd materion i fynwylo fy hun. Dwi'n mynd i ymddiried pan mae Duw yn barod y bydd Duw yn tynnu sôl o ddi ar i orsedd. Mae'r un peth yn wir i ni heddi. Beth bynnag chi wynebu i weddio arglwydd, dwi ddim yn deall pan bod ti wedi gosod fi lle dwi nawr. O'n i'n meddwl am hyn yn cyd-destun rhywun yn yr eglwys, merch rhywun yn yr eglwys, sydd yn aros am benderfyniad ar hyn o bryd, yn aros i rhywbeth da i ddigwydd, ond mae wedi cael ei dileio am chydig bach. Anodd i ni weld sut mae hyn yn ffitio mewn i bwrpasau Duw. Rhaid i ni ymddiried yn ffyrdd yr arglwydd, pwyso ar ei amseru perffaith e. Nawr, ail ran y benod a ni'n gorffen gyda hyn. Yn ail ran y benod, mae yna rhywbeth arall rhyfeddol yn digwydd. Mae Dafydd nawr, mae wedi torri cwr y fantell, cornel y fantell, osod yma wedge o'r wisg frenhinol yma ni lawe. Ond mae'n gadael i Sôl i fynd mas o'r ogof. Mae'n gadael iddo fe fynd mas. A beth sy'n digwydd yw, mae Dafydd nawr yn mynd mas o'r ogof. Cofiwch nawr, mae 3,000 o filwyr gyda Sôl, y byddin Sôl. Outnumbered, does dim chance gyda Dafydd. Gallai fe di aros yn yr ogof, ond yn lle gwneud hynny, mae'n dod mas o'r ogof a mae'n dweud, hei Sôl, fi fan hyn. Dwi ddim yn edrych fel y move gorau, y penderfyniad gorau i fi. Mae'n amlygu ei hunan i Sôl. Ond mae'n gwneud mwy na hynny, nag yw e. Mae'n dweud, wyt ti wir yn meddwl bod fi eisiau dy niweidio di? Wyt ti wir yn meddwl bod fi wedi achosi unrhyw niwed i ti? Edrych, ti newydd ddod mewn i'r ogof, dwi newydd ddod mor agos i ti, fel bod fi'n gallu torri cwrdd y fantell i ffwrdd, ac eto, dwi wedi gadael i ti fynd. Mae e hefyd yn plygio i flanau ac yn ei anrhydeddu fe fel y brenin nawr. Achos nes y pwynt yma, mae'r arglwydd dal yn dymuno fod yn frenin. Mae ei hyd yn oed yn gynnes tuag ato fe, mae'n galw fe'n fy nhad. Fy arglwydd frenin, mae'n galw fe. Chi'n sylwi? Mae e'n rasol tuag at Sôl. Mae e'n garedig tuag at Sôl. A mae e'n dymuno fod Sôl yn sylweddoli rhywbeth pwysig iawn fan hyn. Beth mae eisiau iddo fe sylweddoli fwy na dim? Mae eisiau iddo fe sylweddoli bod e ddim yn brwydro yn erbyn Dafydd. Mae nid Dafydd yw y broblem. Nid brwydr yn erbyn Dafydd yw hwn, mae'n brwydro yn erbyn yr arglwydd. A mae'n dod â Duw i mewn i'r sefyllfa. Os oes byth conflict rhwng dau berson, dewch â Duw mewn i'r sefyllfa. Dewch â Duw mewn i ganol y sefyllfa. A gadael i'r arglwydd, a gair yr arglwydd i farnu'r sefyllfa yna. Fe sydd i ddweud. A dyna beth mae'n gwneud, os newch chi sylwi. Mae'n dweud, dwi ddim wedi gwneud unrhyw beth i dy niweidio di. Sa'n gwybod pam o ti'n gwrando ar bobl eraill sy'n dweud fy mod i. Ond nid yn unig hynny, mae'n dweud, heddiw fe weli ath lygad dy hun i'r arglwydd dy roi yn fy llaw heddiw yn yr ogof. A dywedwyd wrthyf am dy ladd, ond trigar heiais wrthyt a dweud, nid estyna fy llaw yn erbyn fy arglwydd, oherwydd yn einiog yr arglwydd yw. Edrych fy nhad, ie, edrych, dyma gwrdd y fantell yn fy llaw. Gan i mi dorri cwrdd y fantell heb dy ladd, fe ddod i twybod a gweld nad oedd dim malais, na gwrthryfel ynof. Ni wneith ddim gam a thi, ond eto roedd yn ymlyd ar fy ôl i'n dal. Bydded i'r arglwydd farnu'r rhyngom a dial arnat, ond ni fydd fy llaw i arnat ti. Be mae'n dweud yw, fi'n gadael i'r arglwydd. Fi'n gadael i'r arglwydd i ddelio gyda'r sefyllfa yma. Ti ddim yn erbyn ni. Ti'n erbyn yr arglwydd. A chi'n gwybod, mae'n rhywbeth hyfryd fan hyn am hyder Dafydd yng ngallu'r arglwydd i ddelio gyda'r sefyllfa. Mae'n amlygu ei hunan i'r fyddin gyfan ac yn dweud, fi'n trysto nawr, os mae'r arglwydd eisiau fi fod yn frenin, y bydd e rhywsut yn fy nghadw fi yn y sefyllfa yma. O flaen 3,000 o ddynion, bydd e'n cadw fi. Ac y bydd e'n darparu ar yng nghyfer i.
wrth i fi siarad gwirionedd mewn y sefyllfa, wrth i fi amlygu llaw Duw yn y sefyllfa. Oedd yn atgoffa fi o 1:42, lle mae'n dweud wrtho ni i fod yr un ffordd yn ymddiried yn yr arglwydd, beth bynnag sydd yn dod ar ein traws ni, gan wybod mae'r arglwydd sydd yn barnu. Mae'n dweud o adnod 18 ymlaen fi'n credu yw chwiweision, byddwch ddaros dyngedig i'ch meistri gyda phob parchedig ofn, nid yn unig i rai da ac ystyriol, ond hefyd i rai gormesol, o blegyd hyn sy'n gyferadwy, bod rhywun am fod ei feddylfryd ar Dduw yn dygymod a'i flinderau iddo ddioddef ar gam. Oherwydd pa glod sydd mewn dygymod a chael eich cernodio ac am ymddwyn yn ddrwg. Ond os am wneud daioni y byddwch yn dioddef ac yn dygymod â hynny, dyna'r peth sydd gymeradwy gan Dduw. Canis i hyn eich galwyd, oherwydd dioddefodd Crist yntau eich mwyn chi, gan adael i chi esiampl, i chi ganlyn yn ôl ei draed Yng ngeiriau'r ysgrythur, ni wnaeth ef bechod ac ni chafwyd twyll yn ei enau. Pan fyddai'n cael ei ddifenwi, ni fyddai'n difenwi nôl. Pan fyddai'n dioddef, ni fyddai'n bygwth, ond yn ei gyflwyno ei hun i'r un sy'n barnu'n gyfiawn. Unwaith eto, ein bod ni ar un agwedd calon. Dwi ddim yn brwydro yn erbyn y bobl yma, dwi fyw yn ffyddlon a gadael y gweddill i'r arglwydd. Mae hwnna'n gallu bod yn anodd, achos i ni eisiau cael cyfiawnder fan hyn nawr am bob peth. Dyw e ddim yn deg. Ond yn hytrach i ni'n dweud, pan mae'r arglwydd yn barod, pan mae'n plesio'r arglwydd ac amseru'r arglwydd, mi fydd e'n amlygu ei gyfiawnder. Nawr, i ni'n gorffen gyda ymateb Saul. Sut mae Saul yn ymateb i Dafydd? Wel, mae'n anhygoel mewn gwirionedd. Mae'n llefen, mae'n ymateb gyda wylo mawr, a mae e hefyd yn ymateb trwy gydnabod fod Dafydd yn dweud y gwir. Mae'n dweud yn Rhufeiniaid 2:4, mae amcan tirionddeb Duw yw i ddwyn pobl i edifeirwch. Mae pwrpas caredigrwydd Duw yw i ddod â pobl i edifeirwch. Ac oedd e'n neud i fi feddwl am y ddywediad Saesneg yna, kill them with kindness. Neu falle, bring them to conversion with kindness. Dyna sydd ei angen ar bobl. Yw bod nhw'n gweld heilioni rhywun, cariad rhywun tuag ati nhw, i bod nhw'n fodlon dweud y gwir wrthyn nhw. A dyna sy'n digwydd i Saul. Mae Dafydd yn fodlon, yn lle lladd Saul, mae'n fodlon dweud y gwir wrtho fe. A chi beth yw cariad? I risgo'i fywyd i ddweud y gwir wrth rhywun arall. A mae'n gwneud hynny, mae'n amlygu y gras rhyfeddol yma i flanau. Ac oherwydd hynny, mae Saul yn ymateb, beth mae'n dweud, Dafydd, ti'n iawn. Ti'n iawn, Dafydd. Dwi yn gweld nawr bod ti ddim yn bwriadu unrhyw ddrwg i fi, ond bod fi wedi bwriadu niwed i ti. Mae'n mynd ymellach, mae'n dweud, ti'n heiddi bod yn frenin, dwi ddim yn heiddi bod yn frenin. A ti'n mynd i lwyddo fel brenin oherwydd bod ti'n pwyso ar yr arglwydd. Ond, sori, sbwylio'r parti. Yn anffodus, spoiler alert, di hwnna ddim yn para yng nghalon Saul. Mae'n ddiddorol iawn, mae'n cydnabod popeth fan hyn. Mae e fel petai i galon yn cael ei feddalu. Ond dim ond un rhan o gyffes i ni'n gweld fan hyn, sef cyffesu gyda'r gwefusau. Mae yna rhywbeth arall ar goll fan hyn. Fod e'n cyffesu beth sydd yn wir, dyw e'n amlwg ddim yn suddo i'r galon. Oherwydd, os chi edrych ymlaen, os chi moyn i pennod 26, dyw e ddim yn para. Mae'n mynd ar ôl Dafydd eto. Ond beth sy'n ddiddorol yw fod dechreuadau fan hyn. Mae'n cyffesu gyda'i wefusau, ond fel mae'n dweud yn Rhufeiniaid 10, falle, dyw e ddim yn credu yn ei galon. A mae'n dweud yn fyna, os cyffesu Iesu'n arglwydd a thenau, a chredu yn dy galon, fod Duw wedi gyfodi efo ddi wrth y ceid achub, oherwydd credu ar galon sy'n esgor ar gyfiawnder,
a chyffesu ar gennau sy'n esgor ar iachawdwriaeth. Mae rhaid fod rhywbeth yn newid yn y galon mwyn i ni gael ein cyfiawnhau ger bron Duw. A mae hwnna'n drist nag yw e, fod Saul yn gallu dod mor agos fan hyn at fod e'n plygu glin. Galle fe fan hyn di dweud hynny i gyd, a wedyn wedi dweud hyn. Galle fe di dweud, dwi'n sefyll lawr fel brenin. Dwi'n mynd heibio fel brenin. Dafydd, mae'n amser i ti gael dy gydnabod fel brenin. Mae'n amlwg bod yr arglwydd wedi deneinio di'n brenin. Ond dyw e ddim yn. Mae'n dal i ddal gafel ar yr hyn mae'n meddwl sy'n ganddo fe ar ôl. Gnewch yn siŵr bod chi ddim yn gwneud hynny. Allwch chi wybod gwirionedd yr Efengil, gwybod fod Iesu'n arglwydd ac yn frenin, cyffesu hynny'n allanol, ond go iawn eich chi'n dal gafel ar eich teyrnas eich hunan tu fewn yn y galon. Bod chi dal yn byw eich eich hunan. Bod e'n suddo i'r galon go iawn. Ond, dyn ni'n gorffen gyda Dafydd. Lle mae Dafydd nawr te? Wel, mae Dafydd yn mynd adre yn ddiddorol. Mae Dafydd yn mynd i'r lloche, i'r stronghold. Mae Saul yn mynd adre. Dyw e ddim yn poeni am y Philistiaid, ond mae Dafydd yn poeni. Mae Dafydd yn ddiddorol yn mynd nawr i wneud gwaith milwr a brenin, a mae Saul yn mynd adre i bwdi ac i deimlo'n sori dros y fe hunan. Mae'n cario ymlaen yn nerth yr arglwydd i wneud beth mae'r arglwydd wedi alw fe i wneud. Felly, jyst i atgoffa ni, yn gyntaf, fel Jonathan, ewch at eich gilydd. Sefwch gyda'ch gilydd, hyd yn oed os yw e'n costio. Mae'r arglwydd wedi dod i'n plith ni, mae wedi dod i'ch calon chi, a mae wedi sefyll gyda ni. Wedi dod i fyw yn ein plith ni. I ni'n cael ein galw i fyw ac i sefyll gyda'n gilydd. Ond y gwir obaith i ni'n rhoi yn gilydd yw nid jyst ein cwmni ni, ond gair yr arglwydd, a ddewidion yr arglwydd. A felly peidiwch â siarad yn wag, yn hytrach, adnabyddwch air Duw, a gweddiwch am ddoethineb i wybod sut i rannu gair Duw gyda'ch gilydd, ac i bwyso ar addewidion gair Duw, ac i helpu eraill i wneud yr un peth. Hefyd, fel Dafydd, disgwyliwch wrth yr arglwydd. Peidiwch a mynd o flaen yr arglwydd. Mi fydd e'n cyflawni ei bwrpasau. Os chi'n teimlo fel bod chi mewn anialwch a bod chi'n gofyn y cwestiwn arglwydd, pryd wyt ti'n mynd i ddod â fi mas o hwn? Beth bynnag yw'r sefyllfa, pwyswch ar yr arglwydd. Mae'n eich dysgu chi fod yn ddigon yn y foment yna. Gadewch i'r arglwydd i wneud ei waith. Nes i ddod ar draws ryw ddywediad mewn rhyw commentary, oedd e'n sôn, y gair yw ein map a'r ysbryd yw ein compass. Pwyswch ar y ddau. Dyn ni'n gweld rhywbeth o'r ddau yn yr hanes. Gyda Jonathan, mae'n rhannu gair Duw, ond gyda'r cydwybod mae'r ysbryd ar waith hefyd. Mae'r ddau yn cydweithio i arwain Dafydd ar y llwybrau cywir. Gweddiwch bydd yr un peth yn wir i ni. Byddwn ni'n ymwybodol o lais yr arglwydd trwy'r cydwybod ac yn pwyso ar y gair ar yr un pryd. Clod a mawl yw enw fe. Amen.